Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 10, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah ralhrang in mi pakhat that in 12 an kai. KNU in ramri ih ralhrang camp 193 an la. Magway le Mandalay ah ralhrang 20 tlun an kap that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah ralhrang in mi pakhat that in 12 an kai. Chin ramkulh Falam peng ah thazaang tam zet thawn ralhmai nawtu ralhrang pawl cu December ni 7 sun ah Bualkhua tualsung mipi 12 pawl cu lamzin khi hmutu hmanrua dingah an kai tiin hmunram thuthang hrampi pawl in December ni 9 mizan sun ah an sim. Kai a tongtu sungah hin nunau pahnih le mipa 10, zate kom in 12 an kai vekin a dang tualsung mi pakhat khal an kap that tiin an rel. Ralhrang kawngsil ralkap pawl cun Kale, Tidim, Falam zinthlun in thazaang 300 hrawng telmi ralhmai nawtu pawl cu Falam peng Bualkhua an luhcilh hnu tu December thla ni 7 sun ah U Bawi Sang, Daw Suh Kil, Cung Lian Mang, Van Bawi Mual, U Ram Lam, U Sui Ling Piang, Mawng San Khua Kim, Mawng Kim Lam, U Su Khua Thang, U Nuam Khua Tin le hmin thei hrih lomi mipa pakhat, nunau pakhat zate kom in mipum 12 an kai, tiah Falam peng ih ummi hmin langter duh lo khuami pakhat in a rel. Ralhmai an nawr phah ih an kaihmi zate hi mipum 12 an si. Hmin thei hrih lomi pawl hi ralhrang pawl ih kaihmi Van Bawi Mang ih hringtu a nu le a dang pakhat cu kaih tongtu sung ih tel U Nuam Khua Tin ih fapa an si. Kaih a tongtu pawl hi ralhrang ralhmai nawk pawl an thlen lai ah a caan khelte ih an rak tlan man lo ruangah an inn ah luhcilh in an kaihmi a si. Ralhrang pawl cun cuti khua an luhcilh hnu in mipi neihmi inn zuat sumhnam pawl le ei inn pawl khal an fir ih an ei tiin an rel. Cu tlunah December ni 7 sun ah Kale peng Taya Kung khua ihsin Falam peng Phaizawl khua sungah raltlan in a ummi kum 38 tlawng saya U Khrih Nun Thang cu Phaizawl khua kiang ih raltlan kunlan hmun pakhat ah ralhrang ralkap pawl in an kap that vekin Kale peng Nanchawng khua ihsin Falam peng Simzawl khua ih raltlan in a umtu kum 23 mi Ku Caw Su Ling khal ralhrang kammi bom a pal ngah ruangah a nunnak a liam tiin Falam peng hmunram um mipi pawl in an rel. Thuneihnak an lak hnu kum 4 luan sungah ralhrang kutthlaknak ruangah ram pumpi huap in mipi 7539 thi in mipum 30091 kaih an tong, tiah ramkheltu ruang ih thawngtla pawl hnen bomnak petu pawl kom AAPP in December ni 8 sun ah thu an suah. Cuvekin Sakai ramṭhen Kale khuapi in Taingen lam ih hmunram nawktu ralhrang burkhat, Tidim khuapi in Taingen ah, Taingen in Falam khuapi pantu ralhrang burkhat le Kale khuapi in Uipula, Uipula in Falam khuapi pantu ralhrang burkhat tin ralhrang pawl cun ralhmai hmun thum in Falam khuapi an luhcilh. Ralhrang pawl cu motor zinpi thlun in Falam khuapi an pan lo. Falam peng sung ih khuate tinkim an hrihhrawh thluh tum in a lang. Hi thu ah Pu Ram Duh Thang cun hitin a sim. A pakhatnak, Kale ihsin Falam pan ih a sotu ralhrang pawl cu Valung, Varung khua ah zarh hnih lai an caam zo. Valung, Varung in an feh vivo ih motor zinpi pial in peng 7 lai a hlatnak hmun Bualkhua an thleng zo ih cuih khua ah ni thum lai an caam zo. Himi thu zoh tikah Kale le Falam motor zin kap ih khua pawl hi an fang ṭheh men thei. Tahṭhimnak ah tu ah Bualkhua an um ih Bualkhua in Falam an pan leh ding. Cutikah Bualkhua, Phaizawl, Farkhawm, Simzawl, Bualkhua, Simzawl, Lungbang, Lungbum, Kulzam, Lati, Parte, Lungbang, Valung, Varung, Zawnglei, Thawi, Hlanzawl, Khuaimual, motor zinpi thlun in Farso, Lunghaw, Khualei, Lumbang, Parte tiin an feh thei. Curuangah lo ti vek ah si loin Runra khua hla deuh ih sahimnak hawl a ṭul deuh lo pei maw? Bualkhua thlengtu hi 300 lai an si men thei an ti ruangah nuam tete in Falam an pan ding zum a um. Cule pehkai awknak awlsam dingah Varung, Var ti vek ah kem tla an tuah in an um men thei. A pahnihnak, Kale in Uipula ih a sotu pawl tla Lumte khua in Lianri ah, Lianri in hramlak hukham lak in Runtiva ah an suk ih Runti tan in Thungṭhul khua an pan. Hi pawl zoh tikah Thungṭhul in Falam fehnak zinkap khua pawl hi an him lo nasa ti a lang. Nitin zikzik in bom an thla rero fawn. Thungṭhul, Kehaimual, Sumhrang, khuahlummi an um nawn lo. Lente, Nganzawl, Baila, Falam, Tualzeh, Kehaimual, Rallawn, Zomual, Sumhrang, Tiphir, Laizo, Kehmunpi, Zalai, Mangkheng, Lungpi tiin an feh thei. Cule Falam kilhim dingah Lungrang, Lungpi lamah siseh, Surbung lamah siseh, kem an tuah lo ding ti sim a thei lo. Surbung kiangkap tiangin ralring tein um a ṭul ding. Curuangah hi kiangkap um mipi pawl hi caan sau deuh raltlan dingah timtuah awk a ṭul hmang pei maw? Ṭih ding ih ti awk a si lo. Ralrin tluktu a um lo. Mipi sahimnak ding duhsaknak thawn Pu Ram Duh Thang. KNU in ramri ralhrang kem 193 an la. Thailand le Myanmar ramri pehtlaih awknak ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak kem 193 cu kum khat sungah KNU le ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin an la zo, tiah KPSN in December ni 9 sun ah thusuah an tuah. KNU ih an thusuahmi sungah cun KNU controlnak hmunram district pasarih thawn pawlkom dinmi Duplaza District Pha-an, Moto District Phapun, Bik le Thawai District, Khale Luaithu District Ngiaulepin, Taw-U District Tawngu le Dutathu District Tatung pawl an si. Hi district sungah ramri ih ralhrang pawl umhmun khuarnak kem 193 cu 2024 kum August thla ihsin tui 2025 kum August thla sungah ralhrang kut sungin kan rak la thei. Ramri kiang ih ralhrang pawl umhmun khuarnak Thailand ramri tluan zaten KNU controlnak hnuai ah an um thluh zikte thlang. A liamcia 2024 kum khalah KNU cun Tanlum mit tluan zaten ralhrang kut sungin kan lak thei ruangah kanmai controlnak hnuai ah kan ret thluh thei. Myawaddy saklam le thlanglam Ṭawngyim mit tiva tluan khal kanmai controlnak hnuai ah kan ret thluh thei zo. Ralhrang pawl in hramhram ih thuneihnak an rak lak 2021 kum February thla ihsin thawk tui 2025 kum August thla tiang kum li sungah KNU le ṭangrual mipi ralkap pawl in ramri ih ralhrang pawl umhmun khuarnak kem 193 kan lak thei zo. Khatlam ah ralhrang pawl cun tualsung mipi ṭihternak le dothlengnak tuahtu pawl ih thazaang ṭumsuk dingin tualsung mipi pawl ih umnak inn le tualsung mipi pawl cu nitin deuh rori in raldonak vanzam thawn bom thlaknak le ralthuampi kahnak pawl an fehpi. Ralhrang pawl in bom thlaknak pawl an tuah tuk ruangah 2024 kum September thla ihsin tui 2025 kum September thla tiang kum khat sungah KNU controlnak le ukhruainak hmunram pasarih sungih phungki tlawng, biaknak lam ih hmanmi inn, fimzirnak tlawng, sizung le sipeknak sikhan telin tualsung mipi umnak inn 800 an siat thluh. Cuih tlunah KNU controlnak a si tiin kan bikhiahmi district pasarih sungah beunak hawl in raltlantu mipum ting 10 tlun an um. Cuih beunak hawl in raltlantu pawl cun nitin ei in, umtlannak dingin, tuamhlawm awknak sivai le thil dangdang khal bawmnak an ṭul, tiah KNU lam cun an sim. Makui le Mandalay ah ralhrang 20 tlun an kap that. Makui ramṭhen sungah raihlan ih an tuah dingmi ralhrang commission ih a lem hrilawknak hrang Makui ramṭhen Thayet khuapi ihsin hmunram control dingin ralhmainawktu ralhrang council ralkap pawl cu dothlengnak tuahtu ralkap pawl in bom puah in an rak do thu Thayet District number 4 Battalion in December ni 9 sun ah an phuang. December ni 8 sun ah Thayet khuapi in a suakmi thazaang 30 hrawng telnak ralhrang le Kama peng Yinanta palik sakhan ihsin thazaang 40 hrawng thawn a suakmi ralhrang pawl cu Thayet le Kama zin thlun in sitcawng pahnih ah ṭhen aw in an suak. Zinglam nazi 9 hrawng ahcun Yinanta in a suakmi ralhrang pawl cu Kama peng Nami Ṭau khua kiang an thlen zawngah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in bom puah in an rak do ih cumi ah khatlam khatlam kah awknak hi minit 5 sung a suak. Hi do awknak ah ralhrang council ralkap lam paruk hrawng an thi tiin an rel. Bom hi ralhrang pawl an rah ding ti kan theih cia ruangih kammi kan si lo. Kanmah lam cun cuih zintluan cu timtuahnak pawl kan tuahmi vek men a si. Hi bom kan kamnak sungih a luttu ralhrang pawl cu kan puah hai. Culen a kah khal in kan kap. Anmah lam khal in in kap ve. Cutin kannih lam khal dung kan sip sal, tiah Thayet District number 4 Battalion ih information ṭuanvo neitu in a sim. Bom puahnak le kah ton ruangih siatsuah tam zetmi ralhrang ralkap pawl cu a tanglaimi ralkap pawl thawn kom aw in Thayet le Kama zin thlun in ralhmai an nor sal. Cuih ralhrang ralhmai nawknak zin kiang ih um Ṭhanphiu khua le Yituici khua ih mipi inn pawl cu luhcilh in meisa ukṭang in an siatsuah hnuah ralhmai nawk dingin an suak sal. Cuih hnu sun nazi 12 hrawng ahcun cuih sitcawng pawl cu Setṭawng khua kiang an thlen zawngah rak bawh thup cia in a hngaktu dothlengnak tuahtu ralkap pawl in nai zet in an kap hai ruangah Kam hnih karlak do awknak hi minit 30 hrawng a rei ih ralhrang lam ralkap 10 hrawng an thi tiin an sim. A vei hnihnak do awknak khalah do a tongtu ralhmai nawktu pawl cun hmailam pan in ralhmai an nawk bet thotho. Cumi ah kanmah lam ralring cia ṭhepṭhep ih a rak hngaktu mipi ralkap pawlkom pakhat in lam naite in an rak do. Hi do awknak sungah kan mithmuh rori ih thitu pawl khal kan hmu. Tufang ah ralhrang lam hriamhma ngahtu pawl cu Tayet sizung ah an phurh hai tiah a tlun ih kan simmi ṭuanvo neitu in a rel bet. Tuvek in do awknak a suak hnu in ralhrang pawl cun Tayet peng Setṭawng khua phungki tlawng kiangah ralthuampi pawl bun in do awknak a suahnak hmun kiangkap ah an kap nasa tuk tiah theih a si. Cuih tlunah Tayet le Kama zintluan hmang in feh suksotu mipi lam khal ralring zet le fimkhur zet in feh sukso dingah Tayet District Number 4 Battalion in ralrinnak a pe. Cuvek in Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng khua pawl ah ralhmai nawk ding ih suaktu ralhrang ralkap sitcawng cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in rak kham ih an domi ah ralhrang lam ralkap 17 an thi tiin Minchian District Number 3 Battalion Deputy Commander Kum Min Ta Ci in December ni 9 sun ah a sim. November ni 27 Ṭawngta khuapi ih Lette Chin, Minṭi khualam pan in ralhrang ralkap ralhmai an nawk thuhla an don ruangah Minchian District Number 3 Battalion Deputy Commander Min Ta Ci hohami sitcawng le rualpi ralkap pawl komkhawm in an do thu. Cuih do awknak sungah ralhrang lam in ralkap pasarih an thih tlunah hriamhma ngahtu khal an um tiah theih a si. Culen ralhrang ralkap lam an thazaang a tam sawn ruangah Minṭi khua um mipi in hrekkhat mei ur in an siatsuah. Tui December ni 2 sun khalah Ṭawngta khuapi ih ralhrang pawl cu Maci Pinte khualam pan in thazaang tam zet thawn ralhmai an nawr ruangah Minchian District Number 3 Battalion, Division, Division Commander Nga Ṭun hohami sitcawng thawn kam hnih karlak ah do awknak a suak. Cuih do awknak ah ralhrang lam a thimi le siatsuahmi an tam tuk ruangah Pekhin Chaw khualam ah ralhmai nawk in an lut ih tualsung mipi inn pawl cu urkang in an siatsuah. Cuti meisa an ur lai ah Minchian District Number 3 Battalion Deputy Commander Min Ta Ci hruaimi sitcawng le rualpi ralkap pawl in ralthuampi, ralthuam fate pawl thawn an kap hngai ih ralhrang pawl cu Ṭawngta khuapi lam ah dung an sip sal. Pekhin Chaw ih mipi inn 70 hrawng a kangral tiah theih a si. Dothlengnak tuahtu ralkap pawl in rak kham ih an domi sungah ralhrang ralkap pasarih an thi. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam siatsuahtu um loin dung an sip thei sal. Ralhrang thi cazin an pung bet ti cu kan thei nawn lo. Mipi kaihmi khal an nei lo tiah a sim. Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng ah a ra lai dingmi hrilawknak tuah thei ding hrang ralhrang pawl cun hmun tinkim ah hmunram thianhlimnak hminbun in ralhmai nawknak pawl cu pehzom rori in an tuah tiah dothlengnak tuahtu thuthang hrampi pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.